Kochana mamo, dziękuję Ci za niesamowitą cierpliwość i wyrozumiałość oraz wsparcie w podejmowaniu trudnych decyzji. Dziękuję Ci, mamuś, za to, że jesteś moją najlepszą przyjaciółką, za dar prawdziwej miłości, które pozwala mi pamiętać o tym, jakim jesteś wyjątkowym człowiekiem. Dziękuję Ci również za długie rozmowy, płaczące noce oraz za podwózki na imprezę. I przede wszystkim za to, że jesteś przy mnie jako mój anioł stróż. Kochana mamo, dziękuję Ci za opiekę i nieprzespane noce. Za to, że miałaś siłę, żeby walczyć o moje dobro, mimo że nie zawsze było to łatwe. Dziękuję Ci również za wszystkie opatrunki na moje liczne kontuzje, mniej lub bardziej poważne. Mamo, dziękuję Ci za anielską cierpliwość, cudowne dzieciństwo, w którym mi nic nie brakowało oraz za pyszne obiady i codzienne kanapki gruszkowe. Kochany tato, dziękuję Ci za zachęcanie mnie do podejmowania odważnych kroków w życiu, za przekonywanie, że kolejne małe upadki nie osłabiają, a wzmacniają. To dzięki Tobie nauczyłam dystansować się do opinii innych osób i zawsze walczyć o swoje zdanie. Dziękuję Ci, tatuś, że zawsze mogłam i mogę na Ciebie liczyć, bo dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Kochany tato, dziękuję Ci za to, że zawsze byłeś, mimo że dopadało Cię zmęczenie i miałeś mnóstwo pracy. Dziękuję za wspólne wypady do lasu na grzyby oraz za to, że zaszczepiłeś we mnie ciekawość do świata. Tato, dziękuję za słowa krytyki i sprowadzenie mnie na ziemię, gdy szalone pomysły brały górę, oraz cenne uwagi i nauki, dzięki którym wyrosłem na prawdziwego mężczyznę. Kochani rodzice, dziękuję Wam za Waszą ciężką pracę, dzięki czemu nigdy nic nam nie brakowało, za zaszczepienie we mnie miłości i empatii, za mojego najkochańszego, młodszego brata Huberta, z którym mogłam przeżyć niesamowite przygody, a przede wszystkim za to, że od 26 lat poświęcacie się, żebyśmy wyrośli na dobrych ludzi, dla których ważne jest to, co w środku, nie na zewnątrz. Kochani rodzice, dziękuję Wam za trud włożony w moje wychowanie, że zawsze mogę na Was liczyć oraz za miłość, jaką mnie obtoczyliście. Dziękuję Wam za młodszą siostrę Paulinę, z którą dzieciństwo nie było nudne. A przede wszystkim dziękuję Wam za to, że byliście dla mnie wzorem małżeństwa i pokazaliście mi, że nawet po wielu latach można na siebie patrzeć z miłością i szacunkiem. Kochani teściowie, dziękuję Wam za Arka, za to, jak go wychowaliście i jakim jest człowiekiem, oraz za otwartość, z jaką zawsze witacie nas w swoim domu. Drodzy teściowie, dziękuję Wam za kochaną, ale i złośliwą Dagę, za to, że przyjęliście mnie do swojego domu oraz za wszelką pomoc, którą od Was otrzymałem. Jesteśmy dumni, że mamy tak wspaniałych rodziców. Kochamy Was. Dziękujemy wszystkim przyjaciołom i rodzinie za pomoc w zorganizowaniu tego dnia. Chcielibyśmy też podziękować Wam, drodzy goście, za to, że przebyliście dziesiątki, a nawet setki kilometrów, by być tutaj z nami. A więc bawcie się dobrze.